Felis mainta. Danki ku bo por ta kompañando nos den Dushi Mainta aki djaweps. Un diskulpa pa e retraso ku nos a eksperimentá, un problema tékniko ku a pone ku ta te awor aki nos por a drenta. Pero danki, danki pa bo pasenshi i danki pa bo por share pa nos pa di tal forma personanan por skucha e tópiko super interesante ku nos ta bai tin awe meinta. Ami ta bo amiga Sotis Smith. Un abraso fuerte, duro duro asina aki. Un sunchi te den bo kas einan pa bo. I pone bo kla, share, pasobra ta di suma importansia e tópiko djawe meinta. E ta intitulá Kiko ta di kome i kiko no ta di kome. Steven, bon dia. Bon dia. Danki ku bo ta huntu ku nos un biaha mas. Un biaha mas, si. No, pa mi ta un placer di por te awe un biaha mas den e programa Dushi i Saludabel. Kiko ta di kome i kiko no. No ta Mi di ta mira kome. bo ta prepará ku bo Bijbel ei. Korekto, semper bo mester tin e, no? Ta e. E part, e kos di mas prinsipal, a mi ta yam'el e karta di amor di Dios. E arma super poderoso. Amen. Sí. Nos ta bai ku nos Kopa di Fe na promé lugar, kaminda nos ta bai invitá tur e personanan ku ta riba Facebook na e momentonan aki, hasi uso di e oportunidat, skibi bo nòmber i nòmber di esnan ku bo ke pa nos hasi orashon p'e. Nos lo bai ta hasiendo orashon den nos grupo Ministerio Kopa di Fe. Tur esnan ku a yama djadumingu ei pa ochor di meinta na Radio Direct shin shete punto uno den programa Dushi i Saludabel, nos tin bosnan nòmbernan i nos ta hasiendo orashon pa bosnan. Si riba Facebook awe meinta tambe tin hende, bo por kontrolá nan, no Steven? Sí, sí. Pone e nòmbernan, nos ta hasi orashon pa bosnan di tal manera ku boso nesesidatnan por yega dilanti di e trono di grasia. Ok, i tambe nos ta gradisí awe meinta bo bomba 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 na bon bini bomba bomba na mangusa bomba bomba pa bo kabei bomba pa mi kabei Bomba! Oh sí, bomba ta excelente pa locual ta trata saca e cabey ey for di den e lockdown cu el a cay. Cabey no ke crece bon, cabey ta kibra, e stress di lockdown di keda den cas a afecta bo cabey, busca bo bomba! Bomba bomba! Na bon bini y tambe na mangusa. Y no lubida riba su. Ruman huntu kuné akinan, si e pali bida, ata e pali bida, pali bida pa bo kabei. Loke e pali bida ta hasi pa e kurpa, ora e ta hopi mal esaki ki bo mesa pa bai intensive care, e pali bida ta tene bo na bida, e pali bida ta tene bo kabei na bida. Produktonan natural so tin den e produktonan aki. I tambe nos tin ku gradisí Panaderia Victoria ku nan pan dushi koko bo mesa tur afó. Djis aki nos hendenan ora ku tur kos pasa aki, pasenshi, e pan dushi koko nan ta yega Hulanda tambe. Aya na Jumentoweg ocho, seka Marjorie. Marjorie felis meinta i danki tambe pa bo ta den sintonia di bo programa Dushi i Saludabel. Pa bo pan kayente, pa bo pan di kalidat, Panaderia Victoria. Sí, Steven, m'a primiti nos hendenan aki tambe bia pasá tokante di e reseta di Johnny Cake. Mi no ta lubida. M'a primiti nan i mi ta bai kumpli. Kue bo pèn ku bo papel. Ta na bo tempu. Kue bo pèn ku bo papel pa bo tuma nota di e detayesnan, pa bo skibi tur e kosnan ku bo mester pa bo traha bo Johnny Cake. Aki na kas Si a lubida di cumpra pan of si nos mes no a traha pan no tin problema pasobra nos ta traha nos Johnny cake super dushi y saludabel anto nos ta desayuna cune masha masha dushi mes bo tin ka bo carni vegetal den dje si ainda abo ta usa bo keshi of whatever cu bo hinca den bo ta hinca aden pasobra ta awor nos ta bezig ta educa otro den e asunto di bida saludabel aki pues Pen ku papel t'ei? Ok. Bo mester di sinku cup di ariña. Si bo ta bai usa ariña bruin, bo por pone tres blanku, tres cup di ariña blanku, dos di ariña bruin, pa bo haña e fibra ku ta bon pa bo tripanan, bon pa bo intestinonan, pa laba, limpia e sistema arterial, pa evitá kolesterol i pa kita tur obstrukshon ku por tin den e kanalnan di sanger. Ok. Bo tin mester di kuater theelepel di e asina yama res vegetal. Ami ta gusta usa e res vegetal, no usa esun di porko. Awe nos lo papia di e animalnan òf e kosnan ku ta di kome i ku no ta di kome. Usa esun vegetal. Awor aki e ta bringa si, ma komprondé ku ta tur kaminda tine, pero un tiki pasenshi, manera mi haña sa lo mi bisa bo unda bo ta haña e pòchi, e bleki di res vegetariano. Bo ta usa kuater theelepel di dje. Kuater theelepel, e kuchara chikitu. E chikitu, e mas chikí ku e theelepel, pasobra nos ta limitá nos uso di vèt tambe, no lubidá. Bo ta usa kuater di e theelepel chikitunan ei tambe di salu, preferiblemente Himalaya salt òf salu di laman. Bo ta usa dos kuchara di suku, suku bruin. Bo por usa tambe honing si bo ta deseá, si bo ke keda na e banda saludabel i si bo no ta amante di zut, si bo ke bo no ta pone e suku mes, pero ta dos kuchara. Ok, bo ta pone bo dos kucharanan. Ami, anto esaki ta opshonal, sa pone mi simianan di linasa den dje. Sí, mi ta pone mi simianan di linasa den dje, bo sa, pa hasié riku, pa gòrd'é, pa nos tin e fibra segun nos ta kome. E awa nunka mi no ta duna midí, pasobra ora ku mi kabi pone tur e ingredientenan aki huntu den un bowl, mi ta drai nan. Wak pa bo mannan ta limpi labá, mi ta meskla ku mi man, bo sa, laga tur e ingredientenan bai den otro, laga e salu, e res, e ariña, tur kos, e ariña bruin, e blanku, e suku, laga nan tur bai den otro. Despues di esei bo ta kue un kòpi di awa. Mi ta usa gewoon awa di kranchi. Bo ta basha den e meskla, bo ta dreie ku bo kuchara, anto bo ta wak kon e meskla ta reakshoná. Si bo ta mira ku e ta un tiki seku ainda, bo ta basha mei kòpi mas. Ora ku bo pone e mei kòpi mas ei bo ta kuminsá hunga kuné ku bo mannan, purba krea un mansa for di dje. Bo ta bai ripará ku e ta seku, por ta un tiki seku ainda, e ta forma e bola di mansa ku bo ke. Un tiki awa mas. Un tiki awa mas te ora e bira un mansa moldeable, moli, dushi ku bo por traha kuné. Ora bo ta mans'é, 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 mans'é. Ami ora ku mi kaba di mans'é ku tur e ingredientenan a bòltu drenta otro bon, mi ta ponele den un den un bowl òf mi ta lag'é den e bowl ei mes. Anto mi ta tap'é ku un paña, mi ta hink'é den fòrnu pa e haña kayente pa e mansa sosegá. Anto asina e a por keda mei ora. Despues di e mei ora ei mi ta bolbe mans'é, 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 trah'é nèchi bunita asina manera un kipashi, kòrt'é, saka mi bolitasnan, no plat'é plat plat, pasobra sino e ta bai haña formanan straño ora ku bo bai pa has'é, pero bo por plat'é na midí di, e e. un centimeter y mei asina, pasobra ora e bai den e panchi e e cayente mes ta pone cu e ta e ta rijs. Sorry, m'a lubida un ingrediente super importante, cuater theelepel di baking powder. Cuater theelepel di baking powder mester a bai den e mansa. Bo mester di dje, pasobra sino e johnny cake ta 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 pak en ta hincha keda bunita ni e no ta en ta comibel, e ta bira duru, ok. Bo por haña baking powder sin aluminium kumpra na sierto tiendanan di salú. Esei ta mas mehor ku e baking powder komun ku ta keda bisa e ta kontené aluminium den dje ku por duna hende problema ku mente òf Alzheimer. Ok? Pues e ora ei bo no lubidá ku e mester tabata den e meskla tambe e baking powder. Asina bo ta hasa bo Johnny Cakenan òf bo ta hinka nan den fòrnu. Johnny Cake di fòrnu tambe ta dushi. Bo ta eliminá e vèt kompletamente. Bo ta hink'el den fòrnu, kontrol'é, ora bo mira ariba kuminsá bira bruin, bo ta bòlt'e un diesinku minüt mas, asina ei e ta keda kla mes mesora. Manera bo kuminsá mir'é hincha ta nifiká ku paden a kuminsá kushiná. Bon, si bo ta deseá bo por hasele den zeta hopi kayente, sí, e ta hasa rápido, ke men ta haña ni chèns di chupa e zeta. Anto ora bo sak'é bo ta ponele riba e towelsnan pa e chupa e zeta, anto bo ta pone bo belèg di preferensia den dje. Esei ta e reseta di nos Johnny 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 Cake. Dushi, ma tende un hende ta lembe boca y banda, e ta gusta Johnny Cake. Bo sa Steven? Mester wak e. Ma kere ta mi so. Ah wel, Steven kuné gusta Johnny Cake. Pero awe nos no tin Johnny Cake. Awe nos tin aletria brua. Ok. Awe nos tin aletria brua. Tambe mi gusta aletria. Bo gusta? Ami kier sa ku bo gusta tur kos, Steven. Delaster un kos ku ta di kome bo gusta. Pero esnan ku no ta di kome si bo no ta gusta. No, no. Si, nos ta, nos ta delete nan fe di mini. Nos ta delete nan mesora, mesora. Steven, nos tin un tópiko super interesante pa nos deal kuné awe meinta. Ok. Papiando di kosnan serio i nos lo ta yudando bo desaroyá e tema aki ku aspektonan sientífiko ku nos a bai buska pa di tal forma nos por akompañá e tema hopi importante aki pa salud di hende. Korekto, si. E tópiko, nos a mir'el kiko ta, bo yama titul'é kasi menko den e powerpoint ku mi a traha, limpi òf no limpi. E ta importante si òf no. Dus awe tambe so di manera nos ta bai huntu den dje. Nos a mira ku e ta importante eigenlijk si sa kiko bo ta hinka den bo kurpa. Pasobra mi ta maginá mi awe un hende por bisa no pero wak ta mi kurpa ta mi ta disidí ki mi ta hinka den. Dus mi por hinka kiko ta ku mi gusta ku ta smak. Pero awe nos a mira manera bia pasá siman pasá djaweps nos a toka e ocho leinan di salú. Korekto. I e no ta keda einan, pero ta sigui bai mas leu tambe, ku nos ta bai mira kiko eigentlik ta traha pa e kurpa. Esei ta importante, kiko ta traha pa e kurpa. So no ta tur kos ta traha pa e kurpa. At all. Por ehèmpel, ami ku un ehèmpel simpel, nos bisa un hende por kumpra un outo, e ta bisa un outo gasolin, e ta bisa esaki ta mi outo. Mi bai kumpr'é na agensia, mi hasi mi fiansa, outo nobo, nèchi, plèstik. Pero el a disidí ku, ah, m'a tende ku diesel ta bai mas largu, dus ami ta hinka diesel den mi outo. So ta m'a Problema, kumpr'é. problema. Ki ta pasa ku e outo nobo nobo ei? Problema, E Steven. ta Bo ta keri nan, jeme. nan kran tin ku bin ku e, pasobra al final Korekto. e outo no ta diseñá pa e tuma diesel, sino gasolin. Pa nobo ke ta, gasolin. Dus despues ki bo dañá bo, nan tin ku bai baha e tanki, saka tur e gasolin, hasi henter un ko. Pa finalmente por hacié limpi pa por tuma gasolin pa e por core. Pero ba jeme. Paso e diesel no ta pa e auto. Enton mesun como mi ta kere Dios tambe traha nos otis. Esun cu a crea nos sa precies kico por bay den e curpa y kico no por bay den e curpa. Sigur. Dus ora nos wak riba pantaya, nos bole bay bek kinan. Ok. E ta bisa con Dios ta considera e curpa humano. Pa tin be e hende bisa, ey, pero dikon Dios tin ku kai aden? Tin hende bisa, si, e kon por a keda na reseta, pero pa pa bo tin un kuminda dushi i saludabel, kòrda bo, no ta dushi so. E tin ku ta saludabel. E tin ku ta saludabel. Enton, p'e ta saludabel, e ora bo tin ku bai bèk e ora na e fuente, na e orígen, pa sa, okey, Ta kiko realmente ta pas pa mi kurpa? Pasobra dor ku awe dor ku tin kos ku no ta pas ta wou rinká aden, awe nos ta bai dòkter, sinta na nodi, awe klínikanan ta yen, hendenan ku kanser, problema ku tripa, tur e otro problemanan ei ta dor di hinka kos ku no mester den e kurpa. Awor mi ta bisa ku esun ku ta kome saludabel no por bai dòkter, pasobra hopi ku por pasa. Coronavirus mes por manda hende dokter, pero door di cuida si bo ta evita eigenlijk un cantidad di cos cu innecesario. P'esey awe nos tin cu bay Bijbel pa nos mira ki ta bisa con Dios ta considera e curpo humano. Laga nos wak e ta bisa den un Corintionan seis, diesnuebe te cu binti, Of boso no sa cu boso curpa ta e tempel di Spiritu Santo? Kende ta den boso, kende boso tin di Dios, i ku boso no ta pertenesé na boso mes, pasobra boso a wòrdu kumprá pa un preis, p'esei glorifiká Dios den boso kurpa. Ki bo ta pensa di e vèrs ei, Sotis? Ma saka afó ku e kurpa no ta di nos mes. Oké. Nèt lo, nèt kontrali di loke nos tabata kere. Juist, ku nos ta kere nos fasi kiko ta, pero nos a realisá ku no, un ta kiko ta, pasobra e kurpa ku mi tin ta Dios a na mi pa ami kuid'é. Korekto. Oké, esei ta punto básiko número uno. E ta bisa. Den ki dos aspekto di salú Dios ta interesá? Ban wak e, manera ku e siman pasá, Juan ta bis'é, "Rumannan stimá, mi ta hasi orashon pa den tur sentido bo prosperá i pa bo ta bon di salú, meskos ku bo alma ta prosperá." Anto, bin nos ta bringa pa e parti spiritual, pero e parti saludá, e parti di salú tambe ta mesun importante. Nos a bisa siman pasá, un hende ku un salú malu, ta difísil pa e por trapa Dios, so largu bai ta malu, òf e ta bira feo pa Dios mes komuniká, so e mente ta blokeá. Ku tur esei, anto ta importante e parti di salú. Ban sigui aki ku mas nos tin. E ta kuater prinsipio básiko di alimentashon. Laga nos aki rápidamente. E ta asina, anto sea ku boso ta kome, òf boso ta bebe, òf kiko boso ta hasi, hasi tur na e gloria di Dios. Gloria di Dios. Ke men awe, so di nos a haña ku nos kurpa ta tèmpel di Spiritu Santu, nos a haña ku nos tin ku glorifiká Dios den loke nos ta kome, loke nos ta bebe, ke men awe mi no por bebe pa loko, mi no por kome pa loko. Dus mi tin bewaka o, e mester ta dushi sowieso, pero e tin ku ta saludabel. Saludabel, korekto. Ok, dus e parti ta importante so, dus nos wak kiko mas nos tin. Pasobra awe nos tin tambe promé ku diluvio, nos bisa den mundu antidiluviano, promé ku awa yena, Dios a bisa Noe algu promé ku diluvio, pasobra e bestianan mester a drenta, tambe Dios a bisa nan drenta par en par. Pero for di e tempu ei, tin algu interesante, ora mi ta lesa e Génesis, nos bai mira ku tin algu interesante. Kiko ta bisa? Sabe kon lesa esei? Sí, mi ta lesa. E ta bisa den Génesis 7, versíkulo 2 i 3, "Di tur bestia limpi, bo mester hiba shete par, machu i muhé. I di bestianan ku no ta limpi, dos. Un machu i un muhé. Tres di e paranan di shelu, tambe shete par, machu i muhé, pa tene nan sorto na bida riba superfisio di henter tera." Ok, dus for di e tempu ei, promé ku tin nashonnan, for di e tempu ei Dios a bisa, ok, pa ora nan bai drenta arka, ta manera di bisa, di tur bestia bo mester hiba shete par, machu muhé, bestia, tur eseinan, pero ora yega na e partinan, otro ta bisa no, e di e paranan di shelu tambe shete par machu pa tene nan sorto di bida. E ta sigui bisa. Ke sabi no in ke verse den. Pero, Tokante e dos par di Sí, mi ta bin ku un bestianan ku beki no ta den. puru. Ok. Manera di bisa, mester hiba shete par, e wak kuma in kele. No, no. Bestianan ku no ta limpi, sí. Aki nan ta bisa i di e bestianan ku no ta limpi, dos, un machu i un muhé. Ke men di e promé tabata kuantu? Shete par. Pero esnan ku no ta limpi, Dos dos par par. so. Ke men di fe nan. Nos ta mira ku Dios tabata hasi kiko? Un distinshon. Shete di esnan limpi, dos so di esnan ku no ta limpi. Awor di kon nan no ta limpi? Mi ta kere segun se desaroyá, nos ta mira di kon esnan no ta limpi, di kon esnan si ta limpi. Ban sigui wak kiko mas nos por saka afó. E ta bisa tabatin hudiu so tis promé ku diluvio? No. Israel, ku tur eseinan, laga nos wak. E bisa pues promé ku Israel a bini na eksistensia, promé ku e diluvio, mes ya tabatin un distinshon kaba entre loke ta limpi i no limpi, entre loke ta komibel i no komibel pa e ser humano. Ke men, promé ku Israel, ya Dios a hasi un distinshon kaba sotis. Pasobra di kon m'a pone esei, pasobra tin hende bisa awendia no, pero e asuntu di limpi òf no limpi ta pa Israel so. Di bèrdat, e ta pertenesé na nan, Dios a klaba esei na krus, ke men awe eigenlijk e asuntu di limpi no limpi, komibel òf no komibel, a pasa pa olvido. Dus awor si mi por kome tur kos, pasobra e tabata solamente pa Israel, pero nos a mira, promé ku Israel a bini, ku ora bon ta Jacob a bira Israel, ora e tabata den angustia, e tabata resa, Esau tabata bin, anto Dios a kambia su nòmber, mi historia kortiku, el a kambia su nòmber di Jacob pa Israel. Israel. Anto djinan nos ta haña 12 tribunan di Israel ku tur esei. Ke men hopi promé ku Jacob ku a bira Israel ku e nashon a bin, ya Dios a tin un distinshon kaba entre loke ta por hende por kome i loke hende no por kome. Pero promé ku nos bai mas leu, m'a Ke lubida. manera pa nos hasi el kla i komprendibel pa nos oyente i videntenan, kier men di ku nos tin ku komprondé bon kla ku e diluvio tabata hopi promé ku eksistensia di e pueblo di Israel. Korekto. E historia di Jacob a bini Despues. despues. Korekto, si. Nos Ok. haña den Génesis mes, pero el a bin hopi despues. Nos a kòrda Abraham, despues a bin Isaac, despues Isaac a bin Jacob, i asina tur e desendientenan te na Hesus sigui bai. Ok. Dus akinanan, ora nos wak Génesis 1, 29, e ta bisa, Anto Dios a bisa, Mira, mi ta duna boso tur mata ku ta duna simia riba superfisie di henter e tera, i tur palu ku ta duna fruta, tur palu ku ta duna fruta ku ta duna simia, esei lo ta kuminda pa boso. Ke men e Dios ku a krea Adam i Eva hende, ku nos tambe tur ta hende ku a bin fe Adam i Eva, loke ta kuminda pa nos ta kiko? E mata ku ta duna simia i tambe tur palu ku ta duna fruta ku ta duna simia, ku tin fruta ku ta duna simia. Ke men esei Dios a traha pa e hende. Mesun ehèmpel nos ta kohe awor ta e gasolin. Bo por hinka diesel i loke ta diesel, bo por hinka gasolin ta mesun kos, loke ta hende ta esaki ta e kuminda pa hende. Awor despues ku deluvio a bini, di mes e plantashon, e vegetashon A bai. souiso a bai bo awa, esei a daña, a tuma tempu pa rekuperá esei bèk i Nan a bai den un lockdown pa loke ta trata fruta ku berdura. Korekto, skarsedat kompleto so no Grandi. tin, pero Dios den su amor a permití esei krese bèk ku nan por yega bèk na loke nan tabata kome. Korekto. I mientrastantu pa duresa di en su kurason, Dios a permití sierto animal ku e kurpa por tolerá pa ser komé. Korekto. Keme eigenlijk den Dios su dieta original no tin animal, no tin bestia, pero wonder despues piká, bestianan a kuminsá muri. Dus eigenlijk ora ku Adam ku Eva ku eseinan Un ta piká tin no komementu di bestia. E no ta ta lógiko. juist. Esaki tabata tin, esaki ta e dieta original. Enton p'esei Dios a permití sierto kuminda, sierto animal despues wòrdu komé. No ku esei ta loke Dios E ke. plan original. Korekto. Ke men Korekto. Dios ke eigenlijk pa e hende bai bèk den e forma ku Dios, e forma di kome ku Dios a stablesé pa hende for di prinsipio. Korekto. Ke men awe ta indiskutibel sotis ku nos ta mira bèrda manera siman pasá nos ta trata ku tur hende ku ta tene na e alimento ei ta tin benefisio. Sí, klaro. Pues hopi bene ta wak e kuestion di un religion ku ta bisa esei òf un grupo di hende ku ta bisa esei, pero no, e ta worldwide e ta probá ku vegetariano, vegetarianismo, planta, ku tur eseinan, e dieta basá riba planta, la manera se bisa na Kòrsou, kuminda di tera, ta esun di mas mihó. Sigur, i si bo mira tin diferente nashonnan den mundu, manera hindunan, hudiunan mes tambe. El a bira un lus grandi den e mundu awe ku hende ta opta pa bai na mas tantu na fruta i berdura i produktonan di tera. Pasobra dòkternan mes holístiko ta rekomendá ménos karni pa motibu ku e proteina animal ta mas vèt. E ta proteina bèrdat, e ta build up wesunan, pero e ta karga huntu kuné tambe su vèt, su grasa ku no ta rekomendabel pa e kurpa. Pues, siensia aparentemente ta bai di akuerdo ku e palabra. Korekto. Aunke nan no ke bin dilanti bisando Génesis, No. manera nos sa kue, pero si den nan estudio, nan estudionan ta proba ku Beibel tin rason. Ke men Dios semper tin rason. Manera Romanos ta bisa, laga Dios tin rason i e hende un gañadó. Korekto. Ke men awe pa. Pa e hecho ku hende no ta aseptá dirèkt, e hende lo tin ku aseptá di un forma òf otro. E ta dal ròntje bin bin sali E ta mesun bini, kaminda. ah, e por laga e bisa ta Dios, pero e tin ku aseptá loke Dios a bisa ta bèrdat, pasobra ta esun ku a krea. Te sa. Dus tur kos ku bo kumpra, bo kumpra e telefòn aki, bo ta haña un buki. E buki bisa bo bai den setting, kiko, si bo ke subi volume. Ke men mi tin ku sigui tras di esun ku a trae, pa mi sa, ah, bèrdat, e kònòpi aki si mi tene aden sinku sekònde, anto e ora e ta pop up algu. Ke men esun ku a trae sa, te i te den otro. Ke men awe ora nos wak, manera bo a menshoná awor Isotis, kiko Noe a hasi despues di deluvio? E ta bisa Génesis ocho 20, mi sa bo por lese? Sí, mi ta lese. E ta bisa Génesis ocho 20, Kiko Noe a hasi despues di deluvio? E ora ei Noe a traha un altar pa señor, i a kohe for di tur bestia limpi i for di tur para limpi i a ofresé ofrendanan kimá riba e altar. Juist, ke meni Noe tambe a hasi un distinshon entre loke ta limpi i loke no ta limpi. Ke men di, no ta Dios so, pero Noe tabata sa, promé ku Israel, Noe tabata sa bon bon, pasobra Dios a bis'é, Esaki ta limpi E tabata sa. E tabata sa, esei ta importante. Awor i bo a menshoná algu importante, ku ku otro leinan di otro pais, kustumbernan di otro pais, tambe ta tin kustumbernan den e parti di loke ta limpi i loke no ta limpi. Sa ku por lese? Sí, kiko e lei islámiko ta siña enkuanto limpi òf no limpi? Leinan islámiko ta prohibí e komementu di porko i e método di mata e bestia ta meskos ku e forma ku e hudiunan tabata praktik'é. Den hopi sosiedatnan e komementu di karni di porko tabata prohibí. E navajosnan i e yakutsnan di nòrt di Turkije i meskos tambe e laplandernan ta tin un prohibishon pa kome karni di porko. E habitantenan di Iran no tabatin mag di kome piská ku no tabatin hala i skama, i tambe e habitantenan den e Sur Pasífiko no tabata kome e piská angila òf paling. Juist. I nan nos ta mira ku sotis televidente bo ta mira ku no ta pasobra hopi bes bisa oke ta hudiu so pero tin otro paisnan otro nashonnan Tambe tabata praktiká apstenensia di sierto animalnan ku nan sa ku no ta limpi. Korekto. Awor, limpi den ki sentido? Den e sentido ku e no ta bon pa nos salú. E animal ta kontené tóksikonan, ta kontené kosnan, shushinan, ku eigentlik ora bo kom'el, bo tambe ta kome e shushi ku eigentlik e a tuma, lanos bisa, e animal aki ta, òf kon nos splika ku ei? E animal aki ta tin e shushi den dje, ora bo kom'é, bo tambe ta haña esei. Dus p'esei Dios a pone limpi òf no limpi. Un bes ku nos ta bai wak den detayes. Korekto. Kiko mas ta bisa? Entre e hudiunan tambe, e hindunan tambe, korekshon? Leinan similar di e Kódigo Levítiko tambe a eksistí entre e hindunan di antaño i e Kódigo di Manu. Manu ta e hindú ekivalènt di Noé, kual tabata prohibí e komementu di tur paranan ku ta kome karni i tur animal ku no tin huf dividí i pata kompletamente gespleit. Oké, dus den hindunan tambe. Entonces di e parti islámiko i e otro nashonnan ku nos a menshoná, pero den e e mi tambe ta brua, Sí, e den e hindú. hindunan tambe tabata tin leinan. Ke meinan nos ta mira ku tin mas hendenan sotis tambe ta aseptá e echo di loke ta limpi i loke no ta limpi. Nos wak di un otro parti den Levítiko. Aki nan so di nos ta bay wak con Palabra di Dios ta detaya eigenlijk kico por, kico no por. Y nan mira Dios semper a a take care pa nos, a nos tin cu mir'e no como un prohibicion, No. no como un asunto di un tal religion of hudiu of hindu, islamico, no, nos tin cu mir'e como Dios cu ta stima nos. Ku ta Korekto. ku ta ker pa nos i e no ke pa nos bai den kon se bisa koi drenta hospital sali problema ku kurason pasobra awendia na Kòrsou tambe tin hopi hende sufri di kurason sotis. Sigur, sigur. E tasanan di hendenan ku ta sufri di kurason, no kurason so, hendenan ku ta sufri di suku, hendenan ku ta sufri di nir ta hopi haltu pa e kantidat di hendenan ku ta biba riba e pais aki. Mi ta bisa ya un pais chikitu manera nos aki, 360 mil hende, pakiko tantu malesa? Pero a keda probá, Steven, mi no sa si bo tin esei den bo dokumentonan awe meinta, ku tur kaminda ku e fast foodnan a drenta, manera bo a menshoná siman pasá, bo ta haña huntu kuné e malesanan moderno. Nos ta yama nan e malesanan moderno. Dikon? Pasobra awor nan ta mas frekuente, nan ta ku mas intensidat i nan ta malesanan króniko. Hopi bia dòkter ta bisa, mester bebe remedi henter bo bida. Fastioso. Hopi fastioso. I mi no ta kere ku niun hende lo tin gana di yega den e fase ei. Ta wera ku bo tin ku bai un lugá di kurason, kaminda ta midi kiko, despues bo ta ña bo tin ku bai hinka kos den bo ardunan pa Habri nan. Habri nan pasobra nan a sera ku vèt. Dus eigenlijk manera bo bisa bo i huntu ku e fast food ta drenta e malesa. I mi un bia mi tabata wak un video so di skucha tin ku tin paisnan, por ehèmpel, ku no ta apseptá, pa mi no menshoná nòmber awor aki di e loke kompanianan ei, pero nan no ta apseptá sierto kompania mes ku ta hopi, na Kòrsou mes tin basta un par di e restorantnan ei di fast food ku tin pais no ta tuma nan mes. Nan ta bisa nos no ke nan pasobra nan sa bon bon ku e koi ta trese un kantidat di I males. gastu di pais ta subi pasobra, Gastu. sí, klaro, e sektor gubernamental ku tin ku gasta den salubridat públiko, Sí. e ta bai haltu. E ta bai haltu pasobra ku ora bon ta hopi huntu e kuminda e males ta drenta. Anto manera bo bisa hoy mucha chiki ku suku. Mucha chiki ku problema di kurason. Ke men te ora bo puntra ki mishi un mucha ke esei, pero fe chiki ora e ta yora e ta bisa mami ke bai tal kaminda e mama di be pa mas fasil kuminda rapido pasobra awor aki ni tempu di kushina manera abo ta bai kushina bo a kushina e kaba to? Ma kushina e kaba Steven awe nos tin aletria bruá pa nos hendenan den sintonia anto aki rato bo ta bai mir'é. Cuantu rato tuma bo Anto bo ta bai purb'é virtualmente. E ta cooking good food fast. No fast food, good food fast. Ok. Ke men bon cuminda anto li'e. Bon li'e. Ok, ok. Ke men esaki no ta esun cu mi ta yega pidi na un bentana, despues un minut tum'e na e otro. No, no, no. E ta dura algu mas. E por dura un ora asina. Ok. No hopi, hopi mas. No. Pasobra akinan na cas nos ta come vegetariano. Ok. Mi ke ta hopi sinsero ku nos hendenan, de bes en kuando nos por dal un pida piská, sí, bèrdat, nos ta den e proseso, pero mayoria parti nos ta kome vegetariano, nos ta kome produktonan di tera. Hopi bon, hopi bon. Meneer poko di mi ta papia ku un señora tambe. E tin ochenta i piko aña, e ta bisa mi, Mira aki, ta kumí di tera so ta kome. Oh! Enton e ta bei bei, e ta bon tambe. Ok, ok. E ta kana, e ta kana ku garoti, ku nada dje eseinan. Hopi bon. E di semper ta kos di tera el a kome. Un regalo di Dios. Juist, ora bo wak e grandinan ku semper a tene n'esei, nan ta biba hopi largu, nan ta biba, i no solamente e largu, pero e tempu ku nan ta biba, nan ta biba bon. Carlos Smith, Mi ta kere nos hendenan mester ta kòrda, Carlos Smith tabatin un entrevista den un programa na televishon, segun mi ta Before and After, nos a bai pa selebrá su di shen aña, segun mi e aña aki el a kumpli shen un aña, pero e kabayero aki ta un testimonio bibu di bida vegetariano. For di un edat hóben el a adoptá e estilo di bida aki i el a sigui den dje. Anto awe, poko di mi tabata bisa mi kasá, Bo sa, m'a bai kòrta su kabei, anto mi ta mira ku e kurpa awor sí a kuminsá kansa. Pasobra bia no ta dependé di loke bo ta kome so. E medio ambiente, tur kos ta hunga un ròl. Anto mi ta bisa, biba largu tin su ventaha, pero tin su desventaha. Pasobra tin hende ta bisa, oke, mi ta na bida, pero E kurpa a kuminsá kansa un poko, no? Pero pa esnan ku ke tin un mente kla pa un bon komunikashon ku shelu i di shelu pa bo, e ta hopi bon i rekomendabel e bida vegetariano. Yes, awor lan bisa esaki pa muri, nos tur tin ku, nos tur tin bai graf. Sea bo biba bon o malu, saludabel, no saludabel, graf ta Tur wardabo. hende tin ku muri. Pero e echo ora nos papia di saludabel. Nos no ta papia ku ey bo kome saludabel bo no ta muri. No, No, nos no, no no. ta Esei papia ta e di, punto. sí, nos no ta papia ku bo no ta muri òf nada no por pasa bo. Loke nos ta bisa ku e kuminda saludabel eigenlijk e momento òf e tempu ku bo ta na bida bo ta bib'é sin tur e Bo tin krekechenan. kalidat di bida. Bo tin kalidat di bida. Ke men bo tin un mente kla, mi bisa ku ei, un bista kla. Dus tur kos ta funshoná optimal pasobra kuida. Korekto. Anto bo dal Korekto. bo muri, ya, bo bo a biba shen aña mes, bo a biba sinku ta na kada sinku minüt na mai dòkter. Korekto. Pasobra a tin hende mi ta bisa sotis, mi ta bisa vervelu, tin hende mi mi ta mira tin hende, hende grandi no, ku no a kuida, anto mi ta mira nan ku mainta por ta trempando tin un biba un shete ocho remedi. Merdí un shete ocho kiko, remedi pa kiko, esei, esei. Ke men di un kantidat di remedi e hende tin ku biba, anto e ta laf. Anto kada remedi tin su bijwerking. Sí. Anto e remedi, anto bo ta haña un remedi serka e dies remedinan ku bo ta bebe pa dia ei, Steven, pa kita e bijwerking. Sí. Pero esun remedi ku bo ta bebe pa kita e bijwerking ei tambe tin un bijwerking. Sí. Ke men e ora bo ta keda tur na bebe pulchi. Ah, un bo. Fastioso. No, anto esei mi ta kere. Un esei ta e plan. Juist. Anto Dios ke pa nos ta felis, no? Sí. Nos wak Levítico 11, e ta bisa Señor a bolbe papia ku Moisés. Esaki ta tempu despues, hopi añosnan despues di Noé. Ok. Señor a bolbe papia ku Moisés i Aron bisando nan kiko? Papia ku e yunan di Israel, bisando, Esakinan ta e bestianan ku boso mag kome for di tur e bestianan ku tin riba tera. Tur loke tin huf dividí entre e bestianan, esta huf kompletamente gespleit i ku ta kou kuminda dos biaha, eseinan boso tin mag di kome. Sinembargo, di esakinan boso no mag kome entre esnan ku ta kou kuminda dos biaha òf entre esnan ku tin huf dividí, manera kamel, pasobra aunke ku e ta kou kuminda dos biaha, E no tin huf dividí. E ta impuru pa boso. I tambe konènchi, konènchi di baranka tambe, pasobra aunke ku e ta kou kuminda dos biaha, e no tin huf dividí. E ta impuru pa boso. Oké, awor kiko tur esakinan ta? Eikel esoti, so nos mira tur e huf dividí, mi sa si bo por Sí. amplia un tiki riba dje. Sí, bon, ami a saka afó ku e mester tin tur e dos kualidatnan ei. E mester ta herkou i e mester tin e huf dividí. Si un di nan ta falta, e ora ei e Palabra di Dios ta bisa nos ku e ta impuru. Juist, ke men Dios eikel a duna sierto indikashon. Kla, hopi kla. Sí, hopi kla pa bo bisa mene e e no, esei no tin e kui. Anto e ora ei no, e tin huf dividí, ah, pero e tin e sí, pero e no ta herkou, dus eikel esei ta un ku mi no por kome. Korekto. Ke men Dios eigele akinan ta e dòkter, Dios akinan ta e dietista, Dios akinanan ta e e sientífiko. Pasobra ora bo e tempu ei por ehèmpel nan ta tin tur e mikroskop ku bòshi análisis, no ku nan ta hende dòm, anto nos ta sabí, nan tambe ta sabí, pero ta desaroyo. Anto den e tempu ei por ehèmpel no ta tin e desaroyo ei ku tur e kòmpiuter, ku tur e laboratorionan ei, pero esun mes. No ta tin mester di nan, pasobra Dios mes ta esun ku a krea. Anto e ta bisa, no, oke, esaki sí, esaki no. Pa kiko mas mihó nos tin ku Dios mes? Sí, pasobra wak hende ta biba tambe pa medio di fe. Wak Dios no ta duna bo tur e detayesnan ku mas aki ratu nos lo duna bo ku siensia tambe a yega na dje. Pero bo tin cu sa cu e ta sabí, e ta omnipotente, te ta e Creador. Ke men te a crea bo, te a crea e cos cu e por bisa bo, esaki ta bon pa bo, esaki no ta bon pa bo. Anto nos tin cu acept'é. Juist, i atrobe ciencia, loke bin cuné ta gewoon proba loke Dios a bisa. Ke men ciencia no tin niun, niun Nada nobo. sabiduria extra cu Dios no Nada tin. nobo. Atrobe, ta Dios mes a krea sientífiko. Sea ta us'é pa bon o pa malu, pero Dios mes a krea e hende ei, duna e hende ei inteligensia ku e hende studia bira un un wak ta bisa ku atrobe? Un profesor, un Un profesor. sientífiko, klaro. Atrobe ta Dios mes ta krea mente, ke men si no ta pa Dios e no ta eksistí, si Dios no a dun'é sabiduria, al final e por a yega na sa loke el a sa. Amen. Atrobe, Loke sa, su konklushon ta proba loke Dios me a bisa. Nunka e por ta. En por surpasá esun ku a krea tur kos. Ki mas ta bisa? Sí, e has tambe. Pasobra aunke ke ta kou kuminda dos biaha, e no tin huf dividí. E ta impuru pa boso. I porko, pasobra aunke ku e tin e huf dividí, esta e huf kompletamente gespleit, e no ta kou kuminda dos bia. E ta impuru pa boso. Boso no mester kome di nan karni ni mishi ku nan kadaver. Nan ta impuru pa boso. Ok. Dus el a menshoná un kantidat di kos. El a menshoná haas tambe, tin hende gusta komé. El a menshoná Konènchi, konènchi. konènchi, porko, kiko mas el a menshoná? Sí, el a menshoná, sí, anto el a bisa, akinan e ta bolbe enfatisá hopi riba e porko, no? Pasobra e ta menshoná e e haas I e ta bisa bo, Ya, oké, e ta, e no, e ta kou dos bia, pero e no tin huf dividí. Pero di e porko e ta bisa bo, e tin huf dividí, pero e no ta kou kuminda dos bia. Anto e ta bisa bo te asta pa su kadaver no ni mishi kuné. Keme e ta altamente tóksiko. Oké, ke ni su kadaver, e parti No hopi mishi importante. kuné. Pasobra pa e bestia tin ku muri pa e bira un kadaver. Se ta na bira den un kadaver, ke mei ta papiando e ora di e animal morto ku e hende e ora ei ta bay mishi kuné te pa e bay traha algu di dje pa e hasié kuminda. Ke men Dios a bisa pa ni mishi kuné te pa bo bay bisa oke ala mi bay traha ham kuné, mi bay traha kome ku orea. Bay yega den nos tempu, Steven. E avion a ba. E avion a ba. Ke men di pa bo no ni bay traha nan kuné, Dios ni mishi kuné, ora e muri lag'é nan. Dikon eigenlijk? Paso atrobe e bestia no ta kai den e kategoria di esnan limpi, anto finalmente e ta kontené malesanan, tóksikonan, aunke sientífiko a saka algu positivo for dje porko, e sangernan ta bisa sierto kos ta kompatibel ku e ser humano, pero atrobe e no ta shen por shento limpi. No, Apesar at ku bo all. saka kos bon for dje, Tog e tin ala traha yenko di porko. Sí. Pero trata gel tambe kiko yenko. Sí, mangel. Sí, yenko for dje porko di kon boso Pan, tin. pan, diferente, Sí. tur tipo di gebak. Porko ta un animal ku su loke tin den su kurpa, E su vet. vet, sí, korekto, i su karni, kada parti di dje ta wòrdu usá. Sí. No, te hasta e rabu den Sí. sierto kulturanan ta wòrdu usá. E ta all around. E ta all around, ke men tur kaminda, por ku ta manera awa, tur kaminda den tur kos bo ta hañ'ele. Ta p'esei si bo ta un persona ku bira konsiente riba e aspekto aki, lo bo tin ku bira masha riba bo ki viva si bo no ke kome. Juist. Anto ke men di atrobe advis ku Dios ta duna ta pa nos tin un bon salú. Claro. Atrobe no bas riba e base di religion o hudiu o kiko, nada di No. esei, sino riba e base di Dios ku ta stima, e Dios ku ta bisa pa kuida, pasobra e Sí. ke pa bo ta bon. Claro, sigur, A Dios sigur. ke, mi mi ta imaginá mi Dios ta bira tristu ora ke mira un di su kriaturanan drumí riba un kama, un di su kriaturanan, imaginá bo so un un tata di famia, Ah, ku su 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 tres yunan, su kasá, i rap e tata dal awor muri di un infarto, anto bai laga e mama biuda ku su tres yunan. Por esei e mama nunka un tra, te tata so a tra, ata e mama awor tin ku bai lucha pa yega na algu pa kuida e tres yunan, siendo ku si e tata kuida, e tata lo no a haña un infarto, I lo lo sigui por esei nan do lo a bira bieu huntu, muchanan lo a krese i nan mes por sostené nan mes. Suma awe Dios ke evitá nos di kai den sierto dolornan manera esei, manera mi a menshoná por ehèmpel. Esei ta hopi importante, pero bo ta tin algu tambe riba e parti aki, so tis riba e baka. Sí, nos a Ta kai bo buska. esnan. Limpi, to? Limpi, korekto. Ok, dikon? Sí, atenshon di nos oudiensia pa e detayenan ku nos ta bai duna awe meinta, nos lo lesa kaminda ku ta nesesario pasobra ta detayesnan ku nos ke pa boso paga hopi atenshon na dje paso nan ta di sumo importansia. Wak, ami tambe A come carni porco hopi den mi bida. Laga nos ta sincero Sí, e ta Steven. dushi, e ta E dushi. ta dushi, e ta un di e e carninan di mas dushi cu ta existi. Bo ta saka spèki, ta saka rabu, ta saka soseshi, ta Spèki saka ku ham, webu. Ta saka e spèki humá, de todo bo ta haña i e ta smak realmente bon. Hami Pasku. Pero ora ku mi a bini, hami Pasku, pero ora mi a bini na e konosementu bíbliko i sientífiko di e fenómeno porko aki, kual nos lo bai den dje mas aki ratu, nos ta bai parti e tema awe, nos ta bisa bo adelantá na dos. Pasobra e ta amplio i e ta profundo. Pues nos ta bai kue e promé parti awe mèrdia. E baka, por ehèmpel, Steven. E baka ta un herkouwer, manera nos a siña na skol. E tin kuater stoma i e ta un animal igual ku e karné, igual ku e kabritu, igual ku e kangerú. Pasobra hopi kos nos no sa. Bai na e Palabra di Dios pa bo sa. E bestianan ku a drenta shete par den e arka tin un anatomia masha interesante mes. E bestia aki tin kuater stoma. E baka. Sí, e tin kuater, laga nos yam'el anto nan ta bisa kuater stoma, pero e ta kuater kamber atraves di kual e ta almasená kuminda, despensa, i e ta digerí kuminda. E tin un promé stoma ku e ta keda yamá e pre-stomach, e promé stoma, e pre-stomach, ku ta e rumen, bo ta mir'el ei riba nan kla kla tambe, ku ta e rumen, ku ta un kamber di fermentashon. Loke ta pasa aki den ta ku e kuminda ta drenta den un proseso di fermentashon ke men tin bakteria einan, pero bon bakteria ku ta bai sòru di hasi e trabou di kibra e kuminda i enrikesé e kuminda. Mas aki ratu nos ta bai mira. Ora ku e e rumen aki haña e kuminda ku e digeriele, E ta mand'é bèk p'e boka. Nunka bo ripará ku bo ta haña un baka a kome kaba. Pero henter ora bai e baka ta kou. Henter ora bai e ta kou ku e boka di banda asina. E ta kou, e ta kou, e ta kou. Dikon? Bon paga tinu. Pasobra e rumen, ku ta e promé kamber di almasenahe kaminda e yerba ta bai, e ta mand'é bèk den e boka. Anto e ta bole kou e kem'é. Kiko ta pasa kinan? E kuminda ta wòrdu digerí i e i e bakteria den e rumen ta wòrdu produsí, ku ta bai hasi un trabou super interesante. Por ehèmpel, despues di diferente bia di kou bai bin, kou bai bin, bayendo na e rumen, bai bèk boka, rumen, bai bèk boka, boka, bai bèk rumen, despues ora e e e e organismo di e baka komprondé ku hey, e kuminda aki ta kla, e ta mand'é pa e siguiente kamber. E siguiente kamber ta e retilicum, e retilicum. Si bo mester skibi, skibi. Esaki ta un otro kamber di almasenahe. Despues di e retilicum, e ta mand'é den e omasum. Ta e siguiente nòmber di almasenahe òf kamber di almasenahe kaminda e kuminda ta pasa. Ke men te ku awor aki tres kamber nos a analisá. Despues e ta bai pa e di kuater kamber ku nan ta yam'el e true stomach. Nan ta yam'é e stoma real. Bo ta tuma nota di dje tambe riba e e powerpoint ku Steven a pone einan. Steven, hopi danki, professional done. Si finalmente e ta yega na e abomasm, e abomasm, ku ta e true stomach, anto akinan, despues di a pasa dor di henter e proseso aki, e bakterianan ta agregá aminoásido, ku ta ingredientenan nesesario pa lokual ta trata e kurpa di e baka, ke men ta nutrientonan ku e tin mester. Bo ta bai haña tambe ku e bakterianan aki mes tambe ta wòrdu digerí den e kuminda, huntu ku e kuminda, pero bon bakteria. Pasobra hopi bia ora nos tende bakteria nos ta bisa, hè, kos malu. No ta bèrdat. Nos tabata papiando ku Moye, por sierto djadumingu awo pa ochor na dirèkt skuch'é over di plantamentu, e ta bisa bo ku wak tin sierto bakterianan ku mester ta presente den e vitamina pa mata, den e mèst, por sierto ta mèst di baka hopi bia ta esun mas rekomendabel pa planta kuné, pasobra e bakterianan aki ta multipliká i kiko ta e resultado? Kresementu i nutrishon. Nutrishon i konsekuentemente kresementu. Tambe e baka mester di e bakterianan aki. Anto asina ki e proseso ta bai, e bestia ta saka su shushi i importante ta di e baka, esaki ta hasiele un un bestia limpi tambe. Bo a mira kaba kuantu proseso, ta manera un waterleiding, no? Kon e bestia ki riba su mes tin un mekanismo di limpiesa ingebouwd den su sistema kaminda e kuminda ta wòrdu limpiá, anto su organismo ta keda limpi. Anto importante ta tambe di e baka e no ta kome su shushi. Aki rato nos ta bai mira di sierto animalnan manera e konenchi, manera e kabai ku ta kome nan shushi. Ku ta hasi nan bestianan impuru. Esei ta pa loke ta trata e baka. Wel, hopi Steven. importante, interesante, pasobra e ora ei bo ta mira ku ora ku e hende kome e baka, ku eigenlijk e hende mester ta komiendo awoki si e parti vegetal, pero oké, si e ta komiendo ainda e baka, e kurpa por toler'é ainda. E kurpa por toler'é. Debí ku e baka eigenlijk tin henter e mekanismo, manera bo menshoná awor, dus e kurpa ainda por. por sali fo'i dje. E kurpa ta sali fo'i dje, anto hopi bon. Ya, awendia nos no ta bai touch e tema ei awe. Nos sa, nos sa ku nan ta duna bakanan, nan ta yam'el e carcass na ingles, nan ta duna nan kadaver kome. Anto esei por hasi peligroso e e ingestion di karni. Pasobra bo sa kiko e animal aki a kome, nos ta papia di negoshi, anto nos ta papia di hormonnan agregá na kuminda ku ta pone ku e e kurpa di e animal no ta sali for di e venenunan ku el haña den su kuminda. Bo a komprondé? E hende ta biña ku ta E ta kome. animal. Dus e hende loke, laga nos bisa ehèmpel, si e aludá e animal no ta kome loke e e mester ta Tambe ta un supos di peliger. kome, por ehèmpel el a kome un otro kadaver pa mas barata. El a comé, anto souiso esey ta su sistema ho. Anto ora ora nan mata e baca ho, abo ta bay comé y haña loke e tambe a haña. Dus e veneno ke el a haña cu a bay den su sanger, abo tambe ta bay hañele ora Con bo por comele. laga? Sigur sigur. Aki rato nos ta bay mira con e tur e cos ta hinca den otro. Anto Steven bo sa kico tambe? Pa crece liye. Manera por ehempel e galiña mester crece awendia den seis siman. Pa e por bira Kentucky. Ya, ok. Sí, pa e por bira na moda di papia kla pa benta. Kla pa benta, mester bende, mester bende, mester bende. Anto e amor aki pa plaka, ya nos mester plaka pa biba, pero salud di hende no ta fácil wega kuné. Anto e por ta haña bo ta kome un galiña ku a kome un alimentashon ku no ta adekuá, konsekuentemente Hopi hormoon ku ta kousa ku awendia mucha muhénan di diesinku, dieskuater, diestres a pechu hopi grandi, hopi bia mester operá pasobra ta kansa e schouder, hopi un desaroyo super rápido ta haña nan regla prematuro ku diesun, dies aña ya kaba muchanan a kuminsá nan regla. Dikon? Pasobra nan ta ingerí tipo di alimentonan ku ta kontené hormona. Bo ta. I hopi. I bo ta bai haña bo tambe ku, por ehèmpel, ora dòkter bisa bo tuma, suponé ku esaki ta un pòchi di remedi, Steven, esaki ta antibiótika pa bo bebe pasobra bo tin un iritashon, por ehèmpel, di bo galblas òf di bo blas, bo urineblas. Steven ta bebe, pero e ta ripará ku e e problema no ta solushoná. Dikon e problema no ta solushoná? Sientífikonan a saka afó, kerido oudiensia, ku dor ku e karni ku bo ta kome ya tin antibiótika den dje, anto ora abo bai usa e antibiótika bo kurpa a forma un sistema inmunológiko kontra e antibiótika keme e no tin efèkt riba dje. Bo komprendé? Anto ora nos ta bisa nos hende bia, hendenan hopi bia usa konofló. Usa lamunchi, usa e produktonan di tera, usa e yerbanan. Pero e problema ta, ta nos alimentashon hopi bia ta responsabel pa e degenerashon, tantu den e uso di medisina i nos kurpanan ku ta bai atras. Juist, ke men eigenlijk, ja, men a bisa hopi importante bai den e área ei awoki, pero e ta hopi importante nos mira so di Chèk stòk nos di, tempu. sí. Di kon kon ku bo bir'el e parti importante ta pa nos bai bek n'e forma ku Dios a krea. Kon ku bo wak e? Pasobra e no ta di benefisio di niun manera so bo no sa di unda e karni bin, bo no sa ke el a kome, bo no sa kuantu aña e tin pasá ku nan mat'é. Ta hopi kos tin ku ta un wega ku wak e tempu ku Dios a permití e kos ainda bai. E tabata fresku. Ainda bai dus e galiña tabata galiña kriá den kas. E E ta baka. kome meishi. Sí, e baka ta mester ta kriando tin kuenta di spuite ku kiko, dun'é kiko, baka loko, kiko, tur e kosnan ei. Dus e tabata mas kuidá di un forma natural. Pero awe kos a bira gewoon sèk negoshi ku ya mi tin ku produsí yen baka. Anto ya, esun ku kome su asuntu, ami ta bende, mi tin un bende. Sí, awor ya, Steven, nos ta hinka e hendenan awor aki den un kos. Sí. Pasobra nos ta pone nan lomba kanti muraya. Ok. Ah, wak, share e video aki, e ta importante. Wak, dikon? Tal i tal i tal kos tin su peligernan mará na dje. Tal i tal kos ta impuru. Ok, bon. Kiko mi ta bai kome awor, Sotis Bon ku pregunta. Steven? Sí. Anto no Aletria. preocupa bo. No preocupa bo. Pasobra e kos mester smak dushi, e pero e mester ta saludabel tambe. E dos Correcto. ingredientenan aki e mester tin. Sí. Anto no preocupa bo. Pasobra huntu ku e informashon nos ta trese e solushon tambe. Juist. Tur ku ta interesá drenta den kontakto ku nos, e number di telefòn di Steven nos ta dun'é aki ratu, di mi tambe, pa bo haña siña kon pa kushiná e kuminda ku ta dushi i saludabel. Por sierto, Steven, bo sa ku e armanan biológiko entre kual nan a diagnostiká e Covid 19, nan a yam'ele, nan a denomin'é un arma biológiko ku a wòrdu usá kontra humanidat. E hendenan, ora mi a buska definishon ku mi a bai Google lesa, e ta bisa bo ta e hendenan ku tin un sistema imunológiko haltu ta nan kurpa lo por kria defensa ora ku e vírus aki drenta ku maske nan bira malu pero e lo no muri. Bo komprondé? Ke men di a keda demostrá den henter e trayekto aki di Covid 19 ku ta e personanan ku tabata e por ta en bin dilanti. En bin dilanti, pero nos a tuma nota di dje si, ku ta studia salud, ku ta pone nos mes na altura di revistanan di salud i newsnan di salud. Ta e personanan ku a bebe unu remedinan natural. Ah, nos por menshoná na presente al kaso awor aki, hendenan kual nan sistema imunológiko tabata haltu pasobra nan tabata kome fruta, kome bèrdura, alimentá ku ménos kadaver. Ta e personanan ei por a sobreviví. I bo ta bai tende e testimonionan ei no awor aki, aki un par di aña. Pasobra awor aki hopi hende ta hopi kuidadoso. Pero aki un par di aña bo ta bai tende di hendenan ku a sana di e covid 19 aki usando produktonan natural i pasobra nan konstitushon di kurpa, nan sistema imunológiko tabata riba un nivel ku nan kurpa a krea un mekanismo di defensa. Juist, anto no referí na esnan ku a kore bai hasié ora ku e korona bin, pero esnan ku ta tin un hábito kaba den e pa e práktika ei. Pasobra ora bo kore bai hasié ban pa bo kurpa awor bai rekonosé wak un sistema, Dios a krea e kurpa ku un sistema inteligente, ke men e kurpa no ta bobo, e kurpa ta inteligente ku e ta adaptá. Ta p'esei ora bo wak bon, por ehempel bo ta ña bo ku un adikto ku ta biba riba kaya, e ta kome den ku shushi, tòg e ta keda bibu. E bo no ta mira e manera ku ta malu, pero ami be hasié, mi ta bira malu un be. Mi ta haña doló di stoma, doló di kiko, doló di sakamentu, pero hende su kurpa ya a kustumá ku loke ta robes. Peligroso. E ta Osea ta den peligroso. degeneracion, e ta duna señal mas. E ta duna señal cu e cos ta mal. Den Ya prin, es den peligroso, principio, e por, peligroso. sí, den principio por a mustra cu hey, no, dolor di stoma, sacamento, pero awaki ya e mente, e curpa, pa tin ora bo sa so di sin cu bo come e cos, mira so, bo sin cu sentidonan. Mira so cu bo wowo un coco ta malu, Abo salú mes tin ora bo di mei hende bisa ok mi ta saka of el a wal mi stoma. Sí, sí, Ke sí, men sí, paso ta kos ku ta atrobe pasa. sí Dios a traha e sinku sentido nei fula, mishi, skucha, wak. Dus ora bo wak so of pensa so bo di e men ku ora bo pensa riba e kuminda dushi i ora e kos a pasa den momento mi Manera bisa abo ta blo pidi p'e aletria pa kaba. Ora ke kos pasa den momento mi bisa e e mi di gana di dal un aletria di soti son. Amo. Ku su balchi pega, mi sa ta balchi bo tin? Mi sa Steven, Ku aki su rato bo, balchi, ku su aki rato konan. bo ta haña tur kos. Sí, ku su balchi, bo ta bisa e e no, mi tin bai bel so dispuntr'é ta Ta ki tin? kuantu e ta lag'é bai. Aso bo pidi rebaho mes, ni rebaho? Ay, ay, ay. Wel, sí, wanneer bo di? No, pero Steven, awe abo ta haña regalo, no Ah, ok, rebaho, ok. bo ta Ei, haña mi tin regalo. e On the house. privilegio di teste. Promé Promé ku mi tin nos proef hende. konei na woki pa teste, anto yori despues mi por bisa bo sa. Manera Johnny Cake di siman pasá, Ta mi por master. bisa ku e ta bal un ripitishon. I awe mi ta bay test si aletria tambe ta bal, pero mi ta kere ta bal tòg un re. Mi por bisa delantá, no? Mi por Awel, por si. spel e E mes kosnan ta bisa. dushi, e kosnan ta dushi, e Ku nan ta kosnan ta dushi i hopi saludabel. dushi, hopi Pero awe dushi. televidente nos a papia hopi den e parti ei, no tin hopi kon mas, pero mi ta kere e parti aki sotis Si, e lo ta bal ta, la pena. si, e ta bal la pena. Nos no ke pòmp e nan ku yen kobe, mi ta No. kere nan a ripará kaba Den ki ku direkshon nos ta bai? si, i tambe nan a ripará en bèrdat awo ku e e datos sientífikonan sin ku nan a a ripará a back up loke Dios a bisa. Si, i ainda nos no a duna ni un tersera parti di loke nos a kompilá. Juist. Otro siman ku Dios ke, nos lo papia di e kamel, dus datosnan sientífiko, di e konènchi, di e kabai, pasobra tin sierto karninan ku nos ta kome ku ta keda bisa ku ta karninan ku ta bin di kabai. E porko ta un animal hopi interesante, no? E ta kreá pa su propósito. Anto tin algun detayenan sientífiko ku kere mi ora bo pone bo mes na altura di esakinan, bo ta bai komprondé hopi kos. Bo ta bai komprondé dikon tin asina tantu malesa den nos mundu, ku ta pa motibu di komementu di animalnan impuru i espesialmente e porko. Korekto. Pero Steven, bo mester tin algu mas pa nos, pasobra mientras tantu mi ta bai prepará e aletria, mi ta bai sakeá anto, bo ta kushiná kaba. Kombersá un tiki ku nos hendenan mientras mi ta bai buska bo aletria pa bo, Steven. Sí. Awe sí mi ta dal e aletria offline paso. Ah, offline bo ta dal e? Sí, sí, mi ta saké, saké numa sí, pa e nan por mira. Pa nan mir'é. Sí, pero si mi ta dal e offline, so mi ke dal e ku aki, ke men ku dedikashon, Awel bon. konsentrashon, kada un aletria ku ba, mester tin un nifikashon, bo wak? Ok. Kei, bo dal e plus papia. Kombersá ku nan, Sí, kombersá ku mi ta nan, mi ta dal e bin un be. offline awe. Dus awe mi ke, promé ku mi sigui bai, Mi ke mi ke manda un saludo tambe pa tur e personanan. Nos a mira Renny tambe, tambe Renny, Rene tambe te olai. Nos a mira Jenna tambe tei ta sintonisa nos, Marelva, Pieternella y tin hopi mas Ku awe a sintonisá i ta wak i lo sigui share tambe e programa aki. Di mes e ta pa nos, e ta pa kada un di nos, pa nos por bira mas sabí, pa nos por kuida, siña kuida nos salú den e forma bon, mirando ku Dios eigenlijk ta stima, e ta stima nos i e ke pa nos ta bon di salú. Un teksto hopi bon tambe ta ku nos ta gusta kue. Laga mi kue tòg un Juan, ke nos ta bai mira kiko e Palabra di Dios ta siña nos tokante di Dios. Un Juan kapítulo kuater, e ta bisa, laga mi skue versíkulo ocho si mi entera. Ok, sí, versíkulo ocho mes, un Juan kuater, versíkulo ocho, e ta bisa, Esun ku no ta stima no konosé Dios, pasó Dios ta amor. Ke men awe tur lokual ku nos a bisa ta saká for di e karta di amor, kual ta e Beibel, manera nos ta mira e riba mesa, e Beibel, nos ta mira e riba screen, e Beibel ta e karta di amor di Dios, e kaminda Dios ta deklará kuido, pasobra wak, ora nos papia di stima, Ora nos papia di amor, nos papia tambe di kuida. Dus den amor tin kuido. Dus eigenlijk Dios no ta simplemente buta poko hende na mundu, duna nan rosé e bida, laga nan biba kon ku ta numa, muri bai. No, Dios a krea nos pa nos tin bida i bida na abundansia. Piká a drenta, degenerá tur kos, i laga mi bisa, e kuminda, e bestianan aki, Algun ku nos a menshoná, e has, e kamel, e kabai, e porko, ta bestianan di kon nan bira impuru, di kon nan bira bestia no limpi, debí na piká ku a drenta, pasobra atrobe nan no mester a wòrdu nan nan mester a wòrdu matá mester pa nan wòrdu komé, pero ora piká drenta, morto a sigui su tras, morto a drenta, anto ora ku morto a drenta e ora ei tambe hopi kosnan a finalmente a bini aserka i esei a hasi ku e bestianan aki tambe a kuminsá kome sierto kosnan ku nan no mester a kome i a hasi di nan un bestia no limpi. Si mi por kue un ratu versíkulo Génesis 3, laga nos kue Génesis 3 versíkulo 17, anto ta bisa asinki, E ora el a bisa Adam, Pasobra bo a skucha na bos di bo esposa, i bo a kome for di e palu di kual mi a ordená bo bisa bo, Lo bo no kome di dje, maldishoná e tera ta pa bo motibu. Bo a mira dus e tera no tabata maldishoná, pero el a bira maldishoná pa motibu ku hende a faya kontra Dios su mandamentu, kontra Dios su mandato. Maldishon a drenta e tera, e tera a wòrdu maldishoná. Awor ta sigui bisa ku trabou duru, maldishoná tera ta pa bo motibu, ku trabou duru lo bo kome di dje tur e dianan di bo bida. E ta bisa mata di sumpiña i bringamosa lo produsí pa bo i lo bo kome yerba di sabana. Ku sodó di bo frenta lo bo kome bo pan, tera te ora bo bolbe na tera, pasobra for di dje Bo a wòrdu tumá pasobra stòf, pasobra stòf bo ta i na stòf lo bo bolbe. Ke men di e tera bo ta bai produsí mata di zumpiña i bringamosa. Ke men tin awor tambe loke nos ta yama kosnan ku no ta di kome, e tera tambe ta bai produsí awor despues di piká. Ke men p'esei awe nos tin e bestianan limpi i e bestianan no limpi. E bestianan limpi atrobe e kurpa ta tolerá, e bestianan no limpi ta loke e kurpa no ta tolerá. Dus e kurpa tin un problema pa digestí, problema pa saka algu bon fo'i dje. P'esei awe, i laat mi bisa esaki dirèkt tambe, pa grasia di Dios, anke ku hopi hende, hopi di nos a kome kosnan malu, Pa e gracia di Dios awe nos ta na bida. Ke men awe bo no ta na bida pasobra bo a sabi di mechi kos bon, bo no ta na bida pasobra bo a bo a sòru di saka e veneno for dje kolebra ku bo a kome, pero bo ta na bida debí ku Dios a spar bo te awe ainda pa bo por realisá, pa bo por yega pa medio di su forsa bo bèk na kome loke ta saludabel. Ke men awe no ta paso abo ta sabí òf ami ta sabí, ta paso Dios su amor a permití nos awe apesar di tur lokual ku nos por a hasi ku ta inkorekto, tòg Dios a spar nos. P'esei awe tin un versíkulo hopi konosí den Beibel i mi ta gust'é mashá pasobra ta hasi mi kòrda hopi kos. Jeremías seis, versíkulo dieseis, Jeremías seis, dieseis, laga nos skucha un ratu, ta lo kaminda Dios ta bisa algu hopi interesante. E ta bisa, Asina Señor ta bisa, Para na e kaminda i mira, i puntra pa e barehanan antiguo unda e bon kaminda ta, i kana den dje, i boso lo haña deskanso pa boso alma. Ma nan a bisa, esta algun a bisa, Nos no kier kana den dje. Dus awe Dios ta bisa, Puntra p'e kamindanan antiguo, e barehanan antiguo, i ora boso hañ'ele, boso lo biba. Ke men awe sotis tin un kaminda antiguo ku nos por yega na dje. Oh! Si to kiko ta ku yam'é? Esaki ta aletria bruá ku karni vegetariano. Ok. Su maishi. Ku su maishi ban di dje. Ah, e tin nasigori tambe riba dje. Oh. Nos a prepará un sous di nasigori. Televidente, Ku nos a wak pa bo gosto. pone Mi sa riba ku bo dje. bir'é un tiki. Nan ta mir'é bon bon. Nan ta mir'é? Wak ei. Ah, bon bon. Ok, ok. Wak ei, nan ta mir'é bon bon. Ah, bon. Mi sa E ku tin. René ki un pida. René, bo ta ei? René, bo ta ei? René. Ah, Jenna, bo ta ei? Si, Jenna ta un ku sigur aki, aki ratu e ta bai prepará mes kon anto mustra mi, Ah, pa si, si, tenta mi. pasobra un por poste berato e. Asina tantu gana e tin di ta na Kòrsou. René di e tambe ke. Ok René, mi reley, Nan ta e apetitoso. recept? Anto wak e kolónan no, wak e kolónan, wak e kolónan. Variá, variá. Si, e kolónan ta kuadra ku e logo di Dushi Saludabel. Hopi koló. Hopi koló. E aletria bruá ku su nasigori riba dje, anto ku su berduranan. Mas koló, mas nutriento. Kinan bo ta haña salada, bo ta haña su tomati, bo ta haña su maishi, bo ta haña su wortel, su bloemkool, su, kon yama esaki, kon yama esaki Steven? Ki, e broccoli? E broccoli, ke men Steven ta kos Berde, bon. berde. Berde, berde, ke men ta kos bon. Ta kos Marielfa dushi. di tremendo. Imagina mi ku Marielfa di bisa, Mare te ta sinta aki now. Kòrda bo san share pa nos, pasobra ta hopi importante pa hendenan sa View ku. nan a subi, view nan a kuminsá subi, manera bo sa e kuminda. Manera kuminda sali hendenan a kuminsá Like nan a drenta. kai. Nan tin mag di kome virtualmente. Sí. Sí, anto share, bo sa? Mi sa ku bo interes ta pa bo salud, kòrda ku bo proimo tambe tin mester di esaki. Share, share, share pa hendenan haña e konosementunan aki. Shonnan, mi pueblo, Señor a bisa, ta peresé, pakiko? Falta Pa di falta di konosementu. konosementu. Anto una otro nos mester sigui yuda otro ku e konosementunan aki pa asina nos por, komo por bisa? Ta tin un slogan keda kas, spaar bida, share i spaar bida. Juist. Esei nos tin ku hasi. Share i Steven, spaar. ba bisa. Offline mi tin dale. Offline bo ta dale. Off air. Awel nos ta yama yu anto. Shonnan, Yes. kòrda pone bo petishonnan di orashon Ministerio Kopa di Fe tur meinta. Si bo ke partisipá den estudionan profundo al kaso pa bo krese spiritualmente, drenta den kontakto ku nos na sinku, 22, nuebe unu, shete tres. Steven, bo number di telefòn? Sinku dieskuater, diesocho, seis seis. Sinku, dieskuater, diesocho, seis seis. Otro siman ku Dios ke, nos t'ei atrobe. Problema tékniko, awe nos a bai un tiki largu, pero ku poder di Dios, otro siman djaweps atrobe, nos ta bai terminá ku e tópiko super interesante aki ku datosnan bíbliko i sientífiko. Djadumingu awor, plantamentu ku Moises Camelia. Mooi, interesantísimo tambe. Esei ta na Radio Direct 107.1 pa ochora en punto di meinta te ku nuebor. Sòru pa bo ta einan tambe. Buska bo bomba, buska bo pali bida na Bon Bini i tambe na Mangusa pa bo kabei krese bunita i saludabel tambe. Nos ta bai Steven. Korekto. Te otro siman ku Dios su poder. Mi ta bai saboreá. Bye bye. Bye bye. Gordo share. Laga nos ta sinsero, bunitesa di un hende muhé ta su kabei. Kon bo kabei ta hasi krese den tur su forsa te kaminda bo género ta permití? Te na unda ku ki produkto bo kabei ta hasi krese e volúmen ku e género di bo kabei ta permití? Ku un produkto so so so. Atel aki. Bo bomba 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 bomba. Bomba na Bon Bini Supermarket i na tur dos e mangusanan tambe bo ta haña bo bomba. Si bo ke informashon tokante bo bomba, yama nos trankil na sinku 22 91 73, sinku 22 91 73. Den dos siman, apenas dos siman, bo ta bai mira kambio. Zeti oleifi, zeti karpata, zeti awakati, zeti zonneblom, zeti kastor. Ai, mi ta kansa di menshoná asina tantu, anto e tin su sekretico kuné tambe, no? Drenta kontakto ku nos. Buska bo bomba, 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 bomba. Un muhé su bunitesa ta su kabei. Ata bo bomba. Yama awe mes 5 22 91 73. Bomba!